Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Maraka basaka tele man tele bo sharabadia. Maraka basi. Mentala jela badi koba sela antala mandia. Ligo sharabadi koma sela jela badia menta pasela. Lika bazeka tonta la bara kanta sela jela bara konta sela badia. Haleluya, haleluya, haleluya. Man tebo saka barakata sele jele badi kemo saka bara hadosh. Ligo sharabadia. Today ruac kɔn kɛ very important topic along. Ya topic mi ban rɔ kɔn thiec ji̱n both. A topic mi la question, a questioning topic. Ya lat jɛ, are you a leader? Now ti wi̱i̱ nath, ti rɛy ta̱kädu, but are you a leader? Ɛ ji̱n both a thuɔ̱k. Yes. Tha̱a̱ŋ gua̱thni di jiath deri jek cɛ pi̱i̱th kɛ dey jiath mi dɔ̱diɛn. Ya, ba deri thiec nɔ ji̱n thɔk ɛ thuɔ̱k. Mi cɛ tekɛ mi nyuuth ɛn ɣän ɛmɔ ciɛ thɔk. Deri tekɛ luaŋ kɛ deri thiec nɔ ji̱n thɔk ɛ thuɔ̱k. Di ɛ kam criteria ni ti nyuuth ɛ thɔk kiɛ ciɛ thɔk. One, two, three, four. Now, this topic ban ruac thi̱n walɛ min go̱rɛ bi share with your friends. Min go̱rɛ bi nɛy ti ŋuan kɛn bi kɛ invite. Ko bi kɛ liŋ. Thiec mi thiec jɛ ni kɔn. Kä thiec Bible ni kɔn ni, are you a leader? Ji̱n puɔ̱nydu ɛ ji̱n both. Now that's the question in go̱rɛ gɔaa ɛn ɔ bi liŋ. Ɛn ɔ ji̱n both wala ci ji̱n both. Maraka pasela chelam. Lak wom ku share kɛ your friends. Kɛ share ni go̱r bɛ tɛ ram bi miss. Especially nɛy tin ŋäc jɛ nɔ. Ya la thiak ji̱ lɔŋ gɔt kɛ line kɛl kɛ jɛ. So our topic is all about questioning. You know, thiec ni kɔn nɔ, are you a leader? Ɛ ji̱n both. Now, our Bible of Luke, from the book of Luke, chapter 12, verse 41 to 48. Ce̱tkɛ min ca gɔ̱a̱r kä heading guamɔ. Wa lät mi ŋa̱thkɛ kɛnɛ mi ca ŋa̱th. Lät mi ŋa̱thkɛ kɛnɛ mi ca ŋa̱th. Now, so Peter wee Kuäär, la ruac cärɛ mɛ kui̱da kä kui̱nɛ kiɛ kɛ kui̱nɛ ni diaal. Kä cu Kuäär ni Yecu jiök i̱, ɛŋa la lät mi ŋa̱thkɛ mɔ? Kä pɛl mi bi Kuäär jɛ jek ji̱nä. Kä cu Kuäär ni Yecu jiök i̱, ɛŋa la lät mi ŋa̱thkɛ kä pɛl mi bi Kuäärɛ jɛ jakä bo̱o̱th la̱a̱nikɛ mi bikɛ dääk kä mi̱thkiɛn kɛ gua̱thdi. Puthakɛ lät in bi Kuäär jɛ jek lät mi wee cop. Ɛ puc ɛn lar jɛ yɛ bɛ ram ɛmɔ jakä Kuäär nyinɛ kɛ diaal. Kä mɔ lät ɛmɔ wee ci Kuäärɛ jɛ ɛn jɔɔk. Kä bɛ tuɔk mi duec a la̱a̱t wuni kɛnɛ man. Kä bɛ mi̱th kä bɛ maath kä bɛ yɔ̱ŋ. Bi Kuäär la̱a̱t ɛmɔ ben kɛ cäŋ bi kɛn car kɛnɛ thaŋ bi kui̱cɛ. Bɛ jɛ ŋuɔk raar kä bɛ jɛ mat kɛɛl. Maraka pasekate kɛ nɛy ti thil ŋa̱th. Lät mi ŋäc min go̱o̱r Kuäär jɛ kä kɛ rɔ rial kä a gɔaa. A kɛn min go̱o̱r la̱t ba jɛ duec kɛ duec mi bec bec. Kä lät mi kui̱c min go̱o̱r Kuäär jɛ kä cɛ jiäk ti ro̱ŋ kɛ duec di la̱t bɛ duec mi tɔt jɛ. Ram mi wa ka̱m mi di̱i̱t ba mi di̱i̱t go̱o̱r kä jɛ. Kä ram mi wa ti nyin ŋuan kui̱ŋ teredɛ ba ti ŋuan kɛn go̱o̱r kä jɛ. Now, in our culture of Christianity, la ma la ŋi̱i̱c ni kɔn la ŋi̱i̱c kɔn nɛy tin kualɛ bo̱th, but la nɛy tin bo̱th kɛ dak ɣöö bak rɔ ŋi̱i̱c. Kui̱ Baibol lar ji̱n mi ŋi̱i̱c naath. Kui̱ cuarɛ kuäl ji̱ la kuäli. Which mean the first priority ɛ ɣöö nɛy tin bo̱th, but ɛm ba kɔn la̱r kɛ kɛ nhiam. Kɛ tëëk ran di ran di rɛy tëëk dee wän ca ŋi̱i̱c kɛ ɛn la ŋi̱i̱c ɛn na. Ɛn ca cin ci na pal kui̱dä ɛn la pal kui̱ na. Ɛn ca jɔk go̱o̱k ɛ lat ɛ kui̱dɛ la lat ni jɔk go̱o̱k ɛ kui̱ na. Ɛn ca ruac kɛ la ruac ni na. So this kind of person lat kɔn ɛ leader. Yɛn ɛ ram ɛ tɛdi. Leader ɛ boss. Bi nɛy ti ŋuan ɛ guɔ̱ɔ̱r muɔk ɛ kɔɔr ba cɔl ram ɛ leader. Now in our topic, tëë kɔrɔ kɔn nɔ, are you a leader? Mɛni ɣɔn kɛ mi loc yɛ. Ɛn ɔ ji̱n puɔ̱nydu, are you a leader? A ji̱n boss. A thuɔ̱k. Kɔ ikɔn nɔ mi cuŋä kiɛ ci thɔw jek cuŋä kä jɛn cɛ kap kɛ dey ɛ la jɛn cɛ dey buɔk kɛ lɛ bɛ raar puɔ̱nydɛ. Ci buɔk dey kɛ lɔ päl puɔ̱ny thɔk. Now dey lɔ kiɛ jɛn ji̱n buɔk thɔk kä ji̱n thɔw ɛ thuɔk. Now our point number one lat kɔn ɛ, a leader is a servant to all. If you don't have a heart to serve others without look for a reward, you are not a leader. I will repeat it. A leader is a servant to all. Maraka pose. If you don't have a heart to serve others without looking for reward, you are not a leader. Now mi lut nɛmɛ jɛ ɛ ɣöö mi ji̱n boss. Mi ci ma läät ki ci ma kuany nath. Mi thilɛ ji̱ lɔc mi der na lät kä kɛ jɛ. Ɛ ci ma ɣöö tëë mi go̱o̱r nɛɛ kä kɛ. Puɔ̱nydu ciɛ ji̱n kuäär. You are not a leader. A leader, a servant to all. A kuany nath. Now point number one, leader is a servant to all. A kuany nɛni diaal. Kuany gani tiɛni, a kuany nɛni ti ji̱t. Mi ci jal luäŋ inɔ mɔ, a ci rɔ luäŋ kɛ bi ji̱n a kuany, kiɛ ci rɔ luäŋ kɛ loc piny. A bi ji̱n a läät, kiɛ bi ji̱n a kuany nath. You are not. Now tit kɛ ti ko biɛŋa jɛ guan nɔ leader, ram mi la kuany nath. Mi ciɛ ji̱n kuany, ciɛ ji̱n kuäär. Mi ci rɔ luäŋ ko dee naath lät kä kiɛ dee luɔc piny, a bi naath, a bikɛ lät kä. Cɛn kɛ Jesus, cɛ cok jaakni kɛ cɛ kɛ lak. Mi ci rɔ dee mi luäŋ luɔc piny, you are not a leader. Mi kanɛ mi lar ji̱, ca lar ji̱ ɛn wal. Ɛn ɔ, if you are not a servant to all, you are not a leader. Now, point number two. If you can't withstand criticism and you can't withstand and survive the havoc of hate speech, you are not a leader. If you can't withstand criticism, rɛy tɛk ni ti ŋuan ti ba ji̱ la riet jiäk ti kua ji̱ challenge kɛ ni tɛk. Leader bɛ challenge ni diaal bɛ kɛ dhiru. Mi a wä kɛkɛ ji̱ bi rɔ yɔr nhial, ca wä kɛkɛ ji̱ bi rɔ yɔr nhial, ca wä kɛkɛ ji̱ bi rɔ yɔr nhial. Ala you can't withstand criticism. Mi ci raan lar jiäki bi gaak bi nhiam rɔ gɛɛr. Mi raan lar gɔaayi bi tok dɔl. Mi raan lar wi̱i̱ gɔaa bi tok dɔl. Mi ca lar jiäki bi gaak. Ala lo̱k ɣöö dee ji̱ la̱t mi jiäk a raan. You are not a leader. Leader mi jɛn i̱ ca lär duɔ̱ɔ̱r mi jiääk mi guac kɛ lɔcdɛ, ciɛ leader. Another point, if you don't have the power of forgiving and forgetting, you are not a leader. If you don't have the power of forgiving and forgetting, you are not a leader. Point number three, mɛ lut nɔ mi thilɛ ji̱ pälikä kɛnɛ päl duɔ̱ɔ̱r in wec. Rɛw ti mi thilɛ kɛ rɛy tɛkädu, you are not a leader. Maraka paseka tela mandia. Ti mi thilɛ kɛ rɛy tɛkädu, you are not a leader. Mi kan mi lar ji̱, ca lar ji̱ ɛn walɛ. Ɛn nɔ mi thilɛ ji̱ power of forgiveness and forgetting, you are not a leader. Mi dɔ̱ lɔŋ pär wec, la jɛ ku kuɔt. Ɛnɔ ɛn mëëdan kɛ ruɔ̱n 2010 ciaŋ kɔn lɛlnɛ. Ruɔ̱n 2011 ciaŋ kɔn lɛlnɛ. Kɛ pay bä ŋuan ciaŋ kɔn lɛlnɛ. Kɛ pay bä däk ciaŋ kɔn lɛlnɛ. You are not a leader. Now, point number 4, maraka paseka tela mandia. If you stop doing good because nobody recognize your kind gesture or kind gesture, you are not a leader. If you stop doing good because nobody recognize your kind gesture, you are not a leader. Now, nɛmɛ jiök ni kɔn guan ɔ. Maraka paseka tela mandia. Hibo shala mandia. Tëëkɛ ram min ci duɔr lɛt. Ɛ kanɛ kɔn appreciate. Ala min lät i̱ duɔ̱ɔ̱r i̱ kɛ ɣöö ci naath kɔn ruac kɛ ji̱ gɔaa, ca ji̱ kɔn lat gɔaa, ca ji̱ kɔn cieŋ gɔaa, you are not a leader. Ɛ mi dee duɔ̱ɔ̱r päl i̱ kɛ ɣöö ka̱n ji̱ paŋ, kɛnɛ ɣöö ka̱n ji̱ puɔ̱ny, kɛnɛ ɣöö ka̱n ji̱ nyuɔ̱th riet ti gɔw ti kɔc kɔaar rɛy tëkädu, kɛnɛ ɣöö ka̱n ji̱ nyuɔ̱th ciaŋ mi kɔc kɔc, kɛnɛ ɣöö ka̱n ji̱ nyuɔ̱th nhiam mi gɔaa naath, kä ka̱n ji̱ nyuɔ̱th ciaŋ mi gɔaa naath. You are not a leader. Mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö i̱ bi naath ji̱ appreciate, you are not a leader. Now, our point number 5. If you see followers making mistakes, but you keep quiet saying, "If they don't call me for advice, I will allow them learn by experience." My Jesus. Hallelujah. Your attitude depicts that you are not leader. Ta̱a̱ tekɛ ji̱ mɔ kɛɛliw nyuɔth jɛ ji̱n buɔ̱nydu, you are not leader. Now, mi päli naath ni tin bo̱o̱thi, mi päli kɛ rual. Kɔn gual ruac ni kɔn ko, are you a leader? Go̱r jɛ bi rɔ ŋic ɛn ɣöö mi ji̱ leader. Ca ŋuan nɔŋ thil ram ci mi jiɔ ji̱ leader, but these qualities ba nyuth ji̱ leader. Dɔ̱ŋ dee nɛ ku tin guuri kiɛ tin bo̱o̱th di kɛ nɛn la lät kɛn ti jiäk. Ba dee ruɔm bidi. Ɛn ɣöö mi ci kɛn ɛ cɔl. Tëë di dui̱r kɛn kɛ, tëë di ca luäŋ ɛ lätni, tëë di ca luäŋ kɛ ŋäcä kɛn, tëë di ci kɛn kɛ luäŋ ɛ nen rɛy täkädiɛn, tëë di ci kɛn kɛ luäŋ kɛ ca̱r ɛ gɔaa, tëë di ci kɛn kɛ luäŋ kɛ rialikä, tëë di ci kɛn kɛ luäŋ kɛ ruɔl, tëë di ci kɛn kɛ luäŋ kɛ kap kɛ muksulia, tëë di ci kɛn kɛ luäŋ ɛ lat. Kä bi wä kɛ nyuur thɔŋ mi. Amäni mi ca cɔl ɛ kɛn. Kä jɛn bi kɛn ci kulɛ ŋa̱c ɛ bä. Ɛnɔ ɛn tëë mi jäl kä, you are not a leader. Puɔ̱ny attitude nɔmɔ. Nyuth jɛ naath ɛnɔ ji̱n ciɛ ji̱n muksul. Now our point number 6. In fact, mi ci kuay leader, let me ask you this. Do you have the pull them down syndrome? Do you have the pull them down syndrome? Pull them down syndrome, ɛ juey la ja go̱o̱r gua̱a̱n ɔ dee nɛy diaal ɛ kap piny, kä bɛ na piny, la ja car, when you see someone doing better than you, what do you do? Do you encourage or you pull them down? Mi ci raan nɛ now cɛ mi gɔaa lat cɛ ji̱ lɛ leny. Ɛŋu la lät mɔ? Jɛ la go̱o̱r dee ben piny. Wala go̱o̱r nɛ muɔ̱n nhiam. Ji̱n la ku com ni jɛ na ɣɔ̱ nhiam. Wala ku thut, la ku go̱o̱r dee ben piny. Nɔmɔ jɛn cuali pull them down syndrome. Ɛ juey nɔmɔ mi la jaŋ ji̱ kä go̱o̱r dee nɛy diaal dee ben piny. Wi̱ny nɔmɔ mi tëëkɛ ji̱ nyuɔth i̱ you are not leader. Because a genuine leader should not desire the downfall of his followers. Ram kuäär mi ci Kuoth la nhiam na mi mukthun mi bo̱o̱th ci lɔcdä mi tɛth kɛ ɣöö pɛn ni ti la ji̱ kɔaarɛ. Mi tëë rɛy tɛkdu nɔmɔ, you are not a leader. Mi la go̱r di thon na piny ci go̱r di na kap nhial, you are not a leader. If you close door for your subordinates because you are afraid they'll be far better than you, you are not a leader. Ala mi gääk i̱ bap ni ku kiɛ lät i̱ nyin kɛ tɛ̈. Kä ci nɛy tin la ji̱ kɔɔr cikɛ nyuth duɔ̱ɔ̱p in gɔaa ji̱. Ɛ cikɛ nyuth thil. Ɛ cikɛ nyuth duɔ̱ɔ̱p in kap ji̱ nhial. Ɛ cikɛ nyuth duɔ̱ɔ̱p in lät diaal. Ɛ cikɛ ŋi̱i̱c kɛ thuɔ̱k. Ɛ cikɛ nyuth tin diaal tin la thuɔ̱k. You are not a leader. You are not a leader. In our example kä history Nuäri mëëdan. Kawayni mɛ bokɛ ni kawayni ti kɔn ti bokɛ Africa. Mëëdan they don't want ci kɛn go̱r di thurbil gɛr. Ɛ guic ran. La jiök rin wi̱r jɔw thurbil. Thurbil ba kulɛ gɛr la ci rin ɛ jɔkdu. Kɛ wä ci min tuɔk ciɛ bil nɛ. Nɔmɔ ca dɔɔr, ca bap, ca close. Kui̱du ca close. Kɛ wä thilɛ mi bɛ kulɛ ŋa̱c. Kɛ wä bi kulɛ ŋun ɛ jɛ nhiam. Kɛ wä ci bil tɛ mi ŋäci. Damɔ ciɛ bo̱th. Ala bo̱th la käm na. Thilɛ kɛ diaal tin pi̱th kɛ jɛ. Bo̱th la käm na dhup diaal tin dee wä kɛ na nhiam. Dämɛn mɔ kawai la gäk ji̱ raar la bä ji̱ jiö rit jɔkdu. Bi wi̱du lɛ ni. Bi wi̱du raar bi kul ni jɔkdu. Gua gɛr gɛr kɛ jɛ mɔ mɛn ta̱a̱ gɛr rɔɔdɛ mɛn ta̱a̱ tɔk jɛ thil in bi lɛ ŋa̱c thi̱n. Ɛ nyɔk cikɛ na go̱o̱r ɛ guan ɔ der mi gɔaa ɛ der ɛ nɛn. Mi yɛ wi̱i̱ rɛy thurbiɛl ci kɛn go̱r bi nyuur wi̱i̱ ŋa̱t kɛ Dubai jiö nɔni kolu mi la kol cieŋ nuɔ̱ɔ̱r an ba lat piny bi kulɛ nyuur thi̱n. Ci kɛn go̱r bi nyuur wi̱i̱ kɔam kɛ ji̱n bi gɔɔy duɔ̱ɔ̱r nɛn mi wi̱i̱ gɔɔy nɛn bi car di lat mi wi̱i̱ jɔ lat bi kɛ leny kɛ ŋäc kɛn ji̱n in very intelligent. Mi thul ni ŋuan tekɛn ɔ. Ci Kuoth moc kɛ prophetic gift, ci Kuoth moc kɛ apostolic, ci Kuoth jakä teacher mi di̱i̱t, ci Kuoth kam nhial, but your followers ŋot ɛ thilɛ mi ŋäc kɛnɛ. Your followers ŋot ɛ thilɛ mi ci kɛnɛ ni ŋa̱c kä min tekɛ ji̱. Ala mi ca wee ca̱a̱t kɛ ji̱ kɔaru, ca wee nɛn kɛ ji̱ kɔaru tin pi̱th kɔaru, ba jek thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋ mi tɔt. You are not a leader. Let me tell you, go somewhere else, huh? Well, let me dɔ̱diɛn ɛ gä a ci ma Kuoth. 'Cause you are not a leader. Ram mi col na piny ciɛ kuäär. Mi col na piny ciɛ leader. If you don't produce your kind, you are the only champion doing great and mighty things. You are not a leader. Now this point again, kuɛ point nan dɔ̱diɛn nan kuɛ support. Ɛn ɔ mi ci nɛy tin te kɔr ɔ mi ci kam nhial, ci naath kam nhial ciɛ ji̱. La kɛ wani la kɛn wee, show me your friend, I will know your character. Nyuth ni amäthu bä cian wä kɛ liw ŋa̱c. Now ala min te kɔr mi gɔaa ɛmɛ ji̱n bä bɛ nyuth gɔaa. A jɛn na yɛn anɛn even dressing. Puɔ̱ny lɛ bieni. Ɛŋu dee kini min te nyieth raan iŋa̱c. Biɛ ŋa̱c kɛ bieni ri kɛ. Tëk ram mi la nhɔk ni kala mi ɛn ɛmɛ. According to picture dɛ. Ko min te puɔ̱nydu. Nyuth min te nyiethdu. Mi tëk ram mi la ŋäc li̱ny bieni gɔw ma nyieth ɛ bɔ ɛ pure. Mi tëk ram la nhɔk bin ci ran ɛn ci jal bin ilɔth, ci jal bin lɔth cɛ kɛɛr kɛ puɔ̱nydɛ, cɛ kɛɛr cɛ rɔɔd tit. Ram mi nyuɔth jɛ tëk problem gua̱a̱th ɛmɛ. Wi̱c min ala min nɛn kɛ raar nyuɔth min te rɛc ɔ. Min nɛn kɛ raar nyuɔth min te rɛc ɔ. Now la nɛy ti la ji̱ kɔaru tin pith kɔaru nyuɔth ɛn ji̱. Jɛn ni mi bo̱o̱th kɛ naath ram mi kuël, ama nɛy diaal bä bi kɛn kuël. Mi bo̱o̱th kɛ naath ram mi ca mac, mi mac naath kɛ näk naath, ama nɛy diaal bä bi kɛn na̱k naath. Mi bo̱o̱th kɛ naath ram mi dhom, ama nɛy diaal tɔk diaal bä kɛ possess kɛ spirit of adultery. Ala min tuɔɔk nyuɔth min ti thi̱n nhial. Now ɛ mi thilɛ nɛy ti pi̱i̱thi ti no̱o̱ŋ nhial kä min lätdi ti bi ben nhial ti bi ciek ji̱ ɛ thilɛ kɛ. You are doing business. You are doing business. Why? Ɛ wä ɛn ɔ bi ji̱n ɛ champion. Jɛn ji̱n bia the only champion. Min good mighty things, all the miracles, all the anointing. Tɛɛrɛ rɛy tɛkädu la you are the only jerrycan min tekɛ anointing among others. You are not a leader. Ko leader bɛ du faani kɛ bɛ kɛ dhil jiɛc bɛ ti ciɛ jɛ ti cɛɛt kɛ jɛ. Mi apostle bɛ apostle ti kɔkiɛn bɛ kɛ dhil jiɛc. Word of God ci bi ŋuɔ̱n jɛ la champion kɛ run ti 10 years. Ci bi ŋuɔ̱n jɛ la champion kɛ 10 years bɛ champions ti kɔkiɛn bɛ kɛ jiɛc wi̱dɛ. Like Elijah. Elijah ken duth la jɛn ram ci ti di la lɔŋ ci Elisha cɛ kɛ bä lat. Don't forget that every good leader must have a better successor. Cɛ pere gɔaa nɔ ɛ ram mi la kuäär mi gɔaa bɛ dhil tekɛ raan kɔaar mi gɔaa. Which mean mi wi̱i̱ concentrate kɛ rial ni rɔɔdu kä ɛ ci piny nɛmɛ ciɛ rial kä ɛmɛ piny nɛmɛ nyuɔth ɛ jiɛɛdu. Now mi ji̱n päl ni duelu bi duelu clean, bi compound bɛ te wasak, ama compound tekɛ, ama wasak tekɛ compound kɛ li ŋueny bɛ cop duelu. Ala wasak in tekɛ compound ŋueny la cupɛ duelu. Jɛn ɛn la kɔn duel yiëë jɔ kä ba raar ba yiëë kɛ raar kɛn duel kɛ kɛl. Ala leader ni ti kɔɔru kɛn ji̱ ram leader nhiam yɛn diaal kɛ yɛn kɛl. Ɛ mi bikɛ jiɛk ma ji̱n ma bi jiɛk jiɛk. You are not a leader. Mi ci you are kind, mi ci raise up. Ŋäni ɛ guan ɔ ala min la raan kɔaru ɛ jɛn nyuɔth ciandu mɔ. The best people in the Bible, Moses, the best man. Why? Why am I saying this? Ŋun la dami ciɛ kɛnɛ mɛ Moses the best man. Now, Moses the best man. Moses cɛ tekɛ raan kɔaarɛ mi thuɔ̱k. Ca wä number one. Elijah best man. Elijah cɛ tekɛ raan kɔaarɛ mi thuɔ̱k mi cɔal Elisha. But let me ask you, are you one of them? Tëëkɛ ram mi ci rɔ jiɛc kɔɔru. Mi ŋäc mi more than you. Even Jesus cɛ riet lar cɛ wee bi nyuth ti bikɛ lɔ jɔc kä ji̱ ŋäthä. Ɛ jɛn i̱ nyɔk ba ti ga̱a̱c kɛ naath ti leny ti lat ti bakɛ lɔ lat ɛ kɛn. Bakɛ lɔ lat ɛ kɛn ti leny ti cɛ lat ti. Ti leny ti cɛ lat ti bakɛ lɔ lat ɛ kɛn. Which mean nyuɔth jɛ best man bɛ dhil tekɛ ram mi thuɔ̱k mi bi lɔ ben kɔɔrɛ. Mi jɛ nyim bia the only champion for 20 years. You don't teach secret of prayer. Dɔ̱ŋ jɛ nyin ŋäc pal kä rarɛ nɛn di ŋuan. But cikɛ ŋi̱i̱c kɛ ta̱a̱n ŋi̱i̱c pal. Dɔ̱ŋ jɛ nyin ŋäc diit ɔ kärɔ. Ci na ŋi̱i̱c kɛ min ŋäci. Dɔ̱ŋ jɛ nyin ŋäc leadership kärɔ. But ciɛ go̱r bi nɛ i̱ ŋuan bikɛ nɛ ŋäc. Dɔ̱ŋ jɛ nyin ŋäc riet Kuɔth kärɔ. Ciɛ go̱r bi ŋi̱i̱c kɛ na. Ko bi ji̱n ku la ram champion. Ba i̱ ku luɔth. You are not a leader. From today, mi thil ram ciɛ mi lath ji̱, wä rɔ wi̱i̱ kɔam mi ti thi̱n, because you are not a leader. I'm informing you earlier, kɛ mɔ Kuoth ben bɛ kɔam ni kɛ diaal bɛ ben woc. A ji̱ bɛ jek wi̱i̱ kɔam ya duŋdu. You are not a leader. Mi tuɔk tɔ̱tɔ̱ rɛy tɛkädu. The last point, as a leader, you must feed on knowledge. You must not be stagnant. Improve yourself so you can make impact. As a leader, cɛ bi cuɔ̱ŋ nyin guakel. This final point, kɛ jɛn the last point. Thilɛ leader mi kui̱ ruac Kuɔth. Thilɛ leader mi thilɛ ciaŋ jiäkä. Thilɛ ram mi ca cɔl i̱ kuäärä ba. Thilɛ ram mi ca cɔl i̱ kuäärä. Ku especially kɔn wärä la kɔn a lar guan kɔn ca ni cɔl kuäärä ba kɔ kuäär yɛn ca cɔl rɛy wä ba bi Kuoth bi ya anoint bi Kuoth cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Thilɛ ram mi ca cɔl jɛ kuäärä i̱ ben nhiam nath ba. Allow what you do. Ala you have to go on. Bi wä nhiam rɛy rieni Kuɔth Nhial. Bi wä nhiam rɛy rieni Kuɔth Nhial bi wä mi ŋäci ti ŋuan rɛy yɛkä. Ci bi cuɔ̱ŋ guakel kɛ run te kɔn ti ba mi jek thin ni rɛy run te ti. Bi nɛy ti ŋuan kɛn ba ji̱ go̱o̱r kɛn. Ci bi ŋuɔ̱n ji̱n kä mëëdan i̱ ti̱th. It's a very big mistake ɛn ɣöö bi leader ŋuɔ̱t kä ɣöö ɛ jɛn bäth kɛl ɛ ŋäcɛ ni kɛ 2010. You must grow. Bi go̱r bi piith. Ji̱n bä bi ji̱n willing kɛ bi piith. So the final one, a leader must not be busy. Busy kɛ lät puɔ̱ny. Di jɛ now as a leader, you are just on phone for 24 hours. No prayer, no worship, no reading the word of God. No what, no what, no what, nothing. But you are on phone. That shows us that you are not a leader. A leader must be busy with intercessions. Bɛ pal kɛ kui̱na. Now a leader with iPhone. Kɛ 24 hours. A leader with iPhone for 24 hours. You must be a very good example. You shouldn't be very busy with carnal things. Tin nyuɔk ni ciaŋ ranadu, tin ca ciaŋ yiedu ca biul kɛ. Ci bi a stagnant, ci bi cuɔ̱ŋ gua̱a̱th kɛl, kan jɔal ji̱ rɛy ruac bäth. Kɛ ba bi lar ciaŋ kuäär kɔ tëë rɛy ruac ni ɣöö tëë rɛy bum. Maraka pasika tila mandia. Lika pasu jamandia. Ti mɔ kun nal kɛn bi bɛ bless kɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛl. Kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛl. This generation bi kun nal kɛn bi mɔ kɛ leader. This generation bi kun nal kɛn bi kam nhial kɛ leader. Generation mɛ bi kun nal kɛn bi kam nhial kɛ leader. Bi kun nal kɛn piny jakä bikɛ ba age of leadership. Ba age of leadership. Bi ni ti ŋuan kɛn bi leadership diɛn bɛ rɔ kɛn. Generation mɛ ba generation mɛ bi kun nal jakä bɛ tek kɛ kɛn ŋiɛc. Kui̱ Bible lar kɛ lat jaŋ ciök 13 ɛn ɔ duel Kuɔth kɛ Antioch tek kɛ kɛn ŋiɛc. Any church without gök and ŋi̱i̱c, church mɔ cualɛ dead church. Ku ci Bible lar ɛn ɔ duel Kuɔth kɛ Antioch tek gök kɛnɛ ŋi̱eec. Gök ciɛ ŋi̱i̱c ruac Kuɔth. Kɛ gök mi ŋi̱i̱c ruac Kuɔth ci Bible dee lar kɛnɛ ŋi̱i̱c. Ɛn ɔ ji̱n ŋi̱i̱c ruac Kuɔth cɛ lun ɛ ji̱n gök ciɛ gök. Kɛ Bible cɛ rɔ dee luɔc kɛ rɛw. Ci Bible rɔ dee gak rɔ. Point na one person. Ca dee wee i̱ ci Mary ben i̱ kɛnɛ nyɛ luaak. I̱ ci Mary ben i̱ kɛnɛ nyɛ luaak. Mi ca wee ci Mary ben mat ji̱ jɛn ji̱n Mary. Ci Bible lar duel Kuɔth kɛ Antioch tëëk göök kɛnɛ ŋi̱eec. Göök kɛnɛ ŋi̱eec. Ni ri ŋuan wala la kɛn wee gök. Cɛ lun i̱ gök. I̱ gök i̱ luɔt ni ɣöö kɔn i̱ diaal tin lan ruac ni Kuɔth. Kɔn diaal i̱ kɔn göök. Kɔn i̱ diaal kɔn ŋi̱eec kɛ naath. Kɔn diaal i̱ kɔn göök. But Bible kɛn wee kɛn diaal i̱ göök. Bible cɛ wee ci kɛn diaal dee a göök. Ci kɛn diaal dee apostle i̱. But ci Bible lar duel Kuɔth kä Antioch tëëk göök kɛnɛ ŋi̱eec. Which mean now göök mi a wee göök kɛnɛ ŋi̱eec lun nɔ kɛn kɛrɛ wut ti gööl. Kɛl mɛ kɛnɛ kɛl mɛ cikɛ rom. Ɛla ŋi̱i̱c ciɛ gök, gök ciɛ ŋi̱i̱c, gök gök, ŋi̱i̱c ɛ ŋi̱i̱c. For you to be a very powerful leader, ci bi a stagnant gua̱a̱th kɛl, ci bi cuɔ̱ŋ gua̱a̱th kɛl. Now dee nɛy ti göök dee ri kä bo̱o̱th di mi ji̱ leader. Kä thilɛ mi ŋäci kä jɔk göök. Nɛy ti kɛn ba ji̱ dictate. Ba thuɔ̱k kɛnɛ kac bä. Ba kä mat wi̱du. Kɛ ji̱n bä kui̱ci kɛ. Now you have to be somebody mi bi ciaŋ yiëë bɛ trade. Mi ji̱ ram ca lath wi̱i̱ nath walɛ cä pal kui̱du. Ɛnɔ mi ca ilath wi̱i̱ nath la ɛ wrong, la mistake. Ɛn walɛ Kuoth Nhial luäk ɛ car bi ben piny. Ci dep rɛc ti jäl kɛ jaliɛn cikɛ dee mɛt bo̱o̱th cakɛ dee mɛt bo̱o̱th raan. Mi go̱o̱ri ba ji̱ lɔth la leader, let me advise you finally ko jɛn gua̱th a kɛr kɛ kɔn mɛ. My brother, my sister. Te ni ŋuan nhɔk kɛn kuäär ci kɛn kuäär ɛ. Wa ila kuäär community kä dhɔrun nhɔkɛ. Without anything. Ko bi rɔ jek yio̱w thi̱n. But mi wa i̱ kam kuäär duel Kuɔth kä jek rɔ guan ɔ muc tin kucɛ lɛ nyuɔth inɔ kɛ na kuäär i̱ duel Kuɔth. I̱ thilɛ kɛ rɛy tekädu. Thom ni na cäŋ ba i̱ kuk kɛ 100 years. Ko ji̱n muɔc kɛn jek problem. How dee nɛy ti ci ciaŋdiɛn. Ni ɛn puɔ̱ny ciɛŋädiɛn ci cupä i̱ wi̱i̱ kä bo̱o̱th ni di ba i̱ dik kɛn. Ma rap post cɛ la mandia. Let's say ca te go̱o̱k da̱ŋ diɔ̱k. But you are giveless. Thil i̱ muc. Mi lɛy rɔ. Dɔ̱ŋ jɛn muc ɣän nɛy diaal Bible kuɛn. Kɛ Bible lo̱k your whole. Kɔ rɛy da kuɛn. Kä ɛn mi kuɛn liŋ yɛ lat yɛ kucɛ lecture. Dɔ̱ŋ jɛn the only gift. But kɛn Kuoth kɛn rɛydu kɛn ɛ guaŋ bɛ nyuur rɛydu. Now, ala guaŋ mɔ ba i̱ muc problem. Bi nɛy ti bikɛ tin bi kulɛ wee ɛ dɔ̱r kɛ kɛ koc Bible lar mi yiëëkä cakɛ jek nɛy ci ma ji̱ yiëëkä jɛn ɛ dɔ̱r kɛ kɛ. Bɛ ji̱ dictate. Bi wä ca ŋä cieŋ jiäk. Bi wä bä kɛny piny. As a leader, you must make sure pith ni kɛɛl kɛ generation. Ɛn ram mi liŋä gaat kɔn cäŋ dɔ̱diɛn, gaat kɔn cäŋ dɔ̱diɛn. Bi kɔn a guic dhi nɔ ci kɔn ji̱ yiëëkä, bi kɛn kɔn a guic ci kɔn ji̱ yiëëkä. Why? Ɛ wä kɛn now bikɛ wä dip. Kɔn dee kɔn a ti ŋuan dee wi̱dan. But kɛn wi̱diɛn lɔrɛ bikɛ wä dip rɛy yiëëkä. Ram mi go̱o̱rɛ bi wä tek rɛydiɛn bɛ wi̱dɛ bɛ wä mi rep rɔ. Bɛ wä mi rep rɔ. But mi go̱o̱rɛ jɛn ji̱ ram ɛ thaar. Let me tell you, ɛ dee go̱o̱n di rɔ ŋap kɛ wä bɛ kulɛ ciɛ ciaŋ ni ji̱ jiäk kä ciaŋ yiëëkä. Wä ni jɛn kɛ wä nhiam, wä ni jɛn wä nhiam. Ji̱n wä ni ji̱n kɛ wä jɔk, wä ni jɛn wä jɔk. Kɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth ciɛ kɛ bɛ la ruac. But go̱o̱rɛ jɛ bi gift bɛ dhil te rɛy tɛkädu. Ji̱ a moc riɛk. Kɛ läthu wi̱i̱ nɛɛni ti la ji̱ yiëëkä kä ci ji̱ ran yiëëkä. This is my message for you. Kun dhal yɛ puɔthɛ. Lɛk tɔ Kuɛn Yecu Kritho, cä pal kɛ rɛm Yecu Kritho, ɛn mi go̱o̱rɛ tɛkädu. Kun dhal käm ji̱ kɛ ciöt Jesus Christ. Yeah, Rachel Dak, yes, Lord. Yeah, Kun Nhial ji̱ kuɛ bless, a cuŋ kɛɛl kɛ ji̱, sister. Kun Nhial ji̱ käm tin diaal kɔn go̱o̱ri. Kun Nhial a cuŋ kɛɛl kɛ ji̱. Kun Nhial ji̱ kuɛ promote from level to level. Cä pal any family quarreling, ɛn rual mi rual cieŋ, Kun Nhial kɛn piny delete right now in the name of Jesus. Cä pal Christina Kuac Kaŋ, yes, Lord. Kun Nhial kɛn piny diaal rɛy tɛkädu. Cä pal nɔ Kun Nhial kuɛ uplift ji̱ kap a nhial mightily. Kun Nhial a cuŋ kɛɛl kɛ yɛ. Kun Nhial a cuŋ kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ ciöt Jesus Christ. I pray for you. And may this week be a blessing to your life. Ɛ juɔk mɛ, ala ba juɔk mi gua̱a̱r rɛy tɛkädu. Pari mi Yecu Kritho. Ɛn leadership. Kun Nhial kɛn piny ji̱ ŋi̱i̱cɛ. Kun Nhial kɛn piny ji̱ jakä boss. Kun Nhial kɛn piny ji̱ jakä musul. Kɛ ciöt Jesus Christ. Pal kɛ any juɔc mi te rɛy tɛkädu. As a man of God, I command out anything mi dee gua̱n jɛn ji̱ use against you. Kɛ ciöt Jesus. Amen. A liak tɔ Kuɛn Yecu Kritho, ya banɛ jek kɛ tomorrow. Tëë ŋuan banɛ ŋi̱eec ɛlɔ̱ŋ. Ya mi ci ben live. My apostle here. I'm happy kɛ ɣöö ci follow. Go̱o̱r jɛ bi ŋä follow every day. Kɛ ɣöö for this week I'll be on live ɛlɔ̱ŋ. Bɛ ŋi̱i̱c kɛ very important topic. Like tomorrow, yeah, bɛ ŋi̱i̱c kɛ topic ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. So go̱o̱r jɛ bi tɔ online kä bikɛ käp kä bikɛ gua̱r piny. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ ti ci mɛ jek rɛy tɛkädu kɛ ca̱ru. But bi Kun Nhial kɛn piny bɛ ji̱ ŋi̱eec. A liak tɔ Kuɛn Yecu Kritho. Shalom. Lɔc tɛth, a liak tɔ Kuoth. Amen.